Vino pertama kali melihat Lila di sebuah pameran seni yang ramai, di tengah hiruk-pikuk warna dan bentuk. Mata Lila adalah satu-satunya fokusnya. Matanya memiliki kedalaman yang tak terjangkau, seperti lautan di malam hari, indah, namun penuh rahasia yang tersembunyi, jauh di dasarnya. Sejak saat itu, Vino tahu, inilah akhir dari pencariannya. Inilah sosok yang selalu ia bayangkan hadir dalam kehidupannya. Hubungan mereka berkembang cepat, dipenuhi tawa yang renyah, dan percakapan filosofis yang panjang hingga pagi menjelang. Bagi Vino, Lila adalah perwujudan kesempurnaan, bunga terakhir yang mekar setelah badai panjang dalam kehidupannya. Ia mencintai setiap detailnya. Cara Lila tersenyum, kebiasaannya menggigit bibir saat berpikir keras, bahkan cara ia menikmati secangkir kopi hitam. Di hadapan Lila, Vino merasa utuh, seolah semua pecahan dirinya yang hilang telah kembali ke tempatnya. Vino sering berjanji dalam hati, ia akan menjaga bunga ini, merawatnya dengan seluruh jiwa, tanpa membiarkannya layu. Namun, di tengah kebahagiaan yang meluap, selalu ada satu bayangan tipis yang mengiringi Lila, sebuah kesedihan yang tak pernah ia jelaskan. Kadang, saat Vino menatapnya terlalu lama, Lila akan menarik tangannya, tatapannya menjadi jauh, seolah jiwanya sedang bepergian ke tempat yang Vino tak bisa jangkau. Kau tampak sedih, Lil. Ada apa? Vino pernah bertanya suatu malam, saat mereka berbaring di bawah selimut. Lila hanya akan memeluknya lebih erat, menyembunyikan wajahnya di dada Vino, dan berkata, "Aku hanya terlalu bahagia. Aku takut semua ini hanya sementara." Vino meremehkan ketakutan itu, menganggapnya sebagai kecemasan wajar dari cinta yang mendalam. Ia meyakinkannya, dengan suara yang dipenuhi keyakinan bahwa cinta mereka adalah abadi, sebuah monumen yang tak akan roboh oleh waktu. Lila hanya mengangguk. Namun di balik anggukan itu, Vino menangkap sedikit keraguan yang tak terucap. Sebuah kata tapi yang tertahan di tenggorokannya. Vino mulai merencanakan masa depan, membeli buku arsitektur rumah, berbicara tentang nama-nama anak, dan merangkai mimpi-mimpi mereka menjadi peta yang nyata. Semakin Vino merajut rencana, semakin Lila terlihat diam, seolah benong-benong itu terasa mencekik baginya. Suatu hari, Vino membawanya ke pantai di mana ia berencana membangun rumah kecil mereka. Sebuah tempat di mana matahari terbit dan terbenam hanya untuk mereka berdua. "Lihat, Lil, kita akan memulai dari sini. Ini akan jadi surga kita," kata Vino, penuh semangat sambil menunjuk ke cakrawala. Lila hanya memandangi ombak yang datang dan pergi. Keindahan pantai itu seolah gagal menyentuh hatinya. Lila akhirnya berbalik, menatap Vino, dan untuk pertama kalinya, Vino melihat air mata di mata yang biasanya tenang itu. "Vino," panggilnya. Suaranya lemah seperti desir angin yang hampir tak terdengar. "Aku tidak bisa." Dua kata sederhana itu menghantam Vino lebih keras daripada ombak manapun di pantai itu. "Tidak bisa apa, sayang? Tidak bisa memilih yang ini? Kita bisa cari lokasi lain." Vino tertawa canggung, berusaha mencairkan ketegangan. Namun, Lila tidak ikut tertawa. Ia menggeleng, dan keheningan di antara mereka mulai terasa dingin, sedingin es. "Aku tidak bisa bersamamu, Vino. Tidak untuk selamanya." Dunia Vino seketika berhenti berputar. Suara deburan ombak lenyap, hanya menyisakan denyutan keras di telinganya. Ia merasa seperti berdiri di tepi jurang, dan Lila baru saja menarik tangannya, membiarkannya jatuh ke dalam kekosongan. "Apa maksudmu, Lil? Apa yang terjadi? Apakah aku melakukan kesalahan? Katakan padaku." Vino meraih bahunya, matanya dipenuhi kepanikan. Lila memegang tangan Vino, lembut namun tegas, lalu menurunkannya perlahan, menjauhkan sentuhan mereka. "Tidak, Vino. Kau tidak melakukan kesalahan apapun. Kau adalah pria terbaik. Kau adalah cinta terindah yang pernah kumiliki. Justru karena kau begitu baik, aku harus mengakhirinya sekarang, sebelum rasa sakit ini menjadi lebih besar." Vino merasakan napasnya tertahan, menuntut penjelasan yang lebih logis daripada pengakuan cinta yang disusul perpisahan. "Kau adalah bunga terakhir dalam hidupku, Lil. Jangan bilang kau akan layu sekarang," Vino berbisik, meminjam kalimat puitis yang dulu pernah ia dengar. Lila tersenyum getir. Air mata mengalir membasahi pipinya, membenarkan perumpamaan itu. "Aku hanya untuk sementara, Vino. Takdirku bukan dirimu. Aku tahu ini sejak awal, tapi aku egois. Aku ingin mencicipi kebahagiaanmu sebentar saja." Vino tidak mengerti. Ada apa dengan takdir? Ada apa dengan sementara? Cinta bukan masalah takdir. Cinta adalah masalah pilihan. "Pilihan? Lalu kenapa kau memilih untuk meninggalkanku? Setelah semua ini, kenapa?" "Aku tidak akan pernah bisa memberimu masa depan yang kau bayangkan." "Masa depanku?
Berbeda, Vino. Lila tak memberikan detail. Ia tak menjelaskan penyakit, ikatan masa lalu, atau alasan konkret apapun. Ia hanya memberikan kejelasan yang paling menyakitkan. Perpisahan itu adalah sebuah keharusan yang mulia. Kau layak mendapatkan wanita yang bisa berjalan bersamamu hingga usia tua. Wanita yang bisa memenuhi setiap janji yang kau ucapkan. Aku tidak ingin menjadi penyesalan terbesarmu. Biarkan aku pergi sebelum kau terlalu terikat pada takdirku yang kelam. Di mata Lila, Vino melihat rasa sakit yang sama besarnya. Ia melihat pengorbanan yang dilakukan demi Vino. Namun, bagi Vino, ditinggalkan atas nama kebaikan terasa lebih menyakitkan daripada ditinggalkan karena pengkhianatan. Ia merasa dicabut dari akar, dibiarkan tergeletak di tanah kering setelah ia baru saja menemukan air. Vino melepaskan Lila. Ia tahu, ia tidak bisa memohon, karena memohon akan merendahkan martabat cinta suci yang telah mereka bagi. Ia hanya menatapnya, membiarkan keheningan berbicara tentang jutaan kata yang tak terucap, tentang janji yang menguap. Baiklah Lil, aku mengerti. Hanya itu yang bisa ia ucapkan. Suaranya serak dan nyaris tak terdengar. Lila memejamkan mata sesaat, seolah kata-kata Vino itu adalah izin yang ia butuhkan untuk pergi. Ia berdiri, kemudian mencium kening Vino dengan lembut, ciuman perpisahan yang terasa seperti janji yang dibatalkan. Terima kasih telah menjadi surga sementaraku. Vino, jangan pernah berhenti percaya pada cinta. Dan seperti angin yang datang dan pergi, Lila berbalik berjalan menjauh dari pantai. Dari Vino, dari rumah impian mereka. Vino tidak bergerak. Ia tetap duduk, membiarkan dirinya menjadi patung yang dihantam oleh gelombang kesedihan. Ia melihat punggung Lila menghilang di kejauhan, seolah-olah ia sedang menonton matahari yang terbenam untuk terakhir kalinya. Inilah adegan paling menyedihkan dalam hidupnya. Melihat cintanya berjalan pergi, tanpa menoleh sedikit pun. Ketika Lila benar-benar hilang dari pandangan, Vino baru ambruk, membiarkan air matanya bercampur dengan air laut. Rasa sakit itu tak terperi. Rasa sakit seorang pria yang dipaksa menerima bahwa cinta terbaiknya bukanlah miliknya. Kau adalah milikku. Ia berbisik pada pasir. Kau adalah milikku, tapi kau pergi. Minggu-minggu setelah kepergian Lila adalah neraka sunyi bagi Vino. Setiap sudut apartemennya, setiap lagu yang ia dengar, setiap aroma kopi, semua mengingatkannya pada Lila. Ia mencoba menghapus jejak Lila, menyimpan foto, membuang hadiah, tetapi kenangan itu menolak untuk hilang. Kenangan Lila bukan sekadar gambar, melainkan sebuah denyutan yang terukir di jiwanya, mustahil untuk dicabut. Malam-malamnya dipenuhi dengan insomnia, di mana ia terus memutar ulang percakapan di pantai itu. Ia mencari tahu, ia mencoba menghubungi, ia mengirim pesan yang tak pernah terkirim, karena Lila telah mengganti nomornya. Lila menghilang sepenuhnya, menutup semua akses, menjalankan keharusan yang ia yakini sebagai takdir. Vino akhirnya menyadari, Lila tidak pernah meninggalkannya, karena ia tidak mencintainya, melainkan karena ia terlalu mencintainya. Pengorbanan Lila adalah puncak dari cinta itu sendiri. Menjauh agar Vino bisa hidup bahagia tanpanya. Ia teringat kalimat yang pernah ia baca. Cinta adalah kemerdekaan yang sesungguhnya. Ia tidak pernah mengikat, tetapi membebaskan. Lila telah membebaskannya, meski dengan cara yang menghancurkan. Vino mulai mencoba menerima, bukan melupakan. Karena melupakan Lila adalah pengkhianatan terhadap keindahan yang pernah ia rasakan. Ia kembali ke pantai itu sendirian, duduk di tempat yang sama, memandangi cakrawala. Kini, ombak itu terasa berbeda, tidak lagi menghantam, melainkan membelai, seolah ikut menenangkan hatinya. Ia menyadari, Lila telah mengajarkannya bahwa cinta sejati bisa jadi adalah yang paling singkat, yang paling indah, dan yang paling harus dilepaskan. Setiap helai kenangan tentang Lila, kini ia terima sebagai harta yang tak ternilai. Ia adalah bunga terakhir yang Vino cium wanginya, yang kemudian ia simpan dalam hati sebagai keindahan yang tidak perlu dimiliki. Vino akhirnya bisa tersenyum lagi. Senyum yang sedikit getir. Senyum pengakuan atas takdir yang berbeda. Ia tidak lagi mencari Lila. Ia mencari kedamaian, di mana memori Lila bisa hidup abadi, tanpa menuntut kehadiran fisiknya. Ia kembali menjalani hidup, namun kini dengan mata yang lebih bijaksana, hati yang lebih lapang, dan jiwa yang lebih dewasa. Luka itu masih ada. Ia tidak sembuh sepenuhnya. Hanya berubah menjadi bekas luka yang indah. Bekas luka yang mengingatkannya bahwa ia pernah dicintai dengan pengorbanan sebesar itu. Vino terus berjalan, sendirian di jalan yang dulu ia rencanakan untuk dilalui berdua. Ia tahu, mungkin ia tidak akan pernah menemukan cinta seperti Lila lagi.
Karena Lila adalah puncaknya, klimaksnya, bunga terakhir yang keindahannya tidak akan pernah terulang. Ia adalah bab terindah dalam buku hidup Vino, yang harus ditutup, namun abadi dalam ingatan. Vino akhirnya mengerti makna sebenarnya dari lirik lagu yang didengar Lila. Kau hanya tuk sementara. Takdirku bukan dirimu. Dan ia menerima bahwa dirinya bukanlah takdir Lila. Ia adalah pria yang ditinggalkan oleh cinta terbesarnya, namun ia bangkit sebagai pria yang diperkaya olehnya. Ia tetap membangun rumah di dekat pantai itu, bukan untuk Lila, melainkan untuk dirinya sendiri. Rumah itu menjadi kuil, tempat ia mengenang, tempat ia belajar bersyukur atas waktu singkat yang mereka miliki. Setiap sore, Vino akan duduk di beranda, menyaksikan matahari terbenam. Ia sering membayangkan Lila duduk di sampingnya, meski hanya dalam bentuk kenangan yang memudar. Ia tidak lagi sedih, hanya damai, menerima bahwa beberapa orang datang ke hidup kita hanya untuk mengajarkan kita sesuatu yang besar. Lila telah mengajarkannya arti dari pelepasan yang sesungguhnya. Inilah kisah cinta yang berakhir, bukan karena kurangnya kasih sayang, melainkan karena besarnya pengorbanan. Jika kisah ini menyentuh hatimu, jangan lupa dukung terus channel Narasi Sastra dengan like, share, dan subscribe.